Mi welais Jack y do yn eistedd ar y ben to, het wen ar ei ben a dwy goes ben. Ho, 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 ho. Mi welais iarfach yr haf yn mynd i werthu ffa, fe gwerthodd y rhes a chollodd y pres. Ha, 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 ha. Hen fwnci bach o lun a aeth i dynnu llun. Edrychodd yn syn a chwarddodd fel hyn, hi, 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 hi. Hen geiliog dandi do, a redodd i'r cwt glo. Mi welodd gi mawr a gwyfodd fel cawr, go, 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 go. Daeth mochyn bach i'r dref, i chwilio am bwys o de. Fe welodd i'r bach yn hawlio mewn sach, he, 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 he.